Como é que é, pessoal? Sejam bem-vindos aqui a mais um episódio de Call of Duty Black Ops Cold War para a PlayStation 5. Pessoal, o episódio passado foi, além de ter ficado muito grande, teve também muito confuso. Eu acho que hoje, neste episódio, vamos chegar ao fim aqui da história, pelo menos aparenta. Para quem viu o episódio, sabe que ontem eu pausei aqui num momento... de começo de batalha, basicamente, e é daqui que vamos arrancar já. Por isso, siga, vamos ver o que é que vai acontecer. Bora! Bell, toss out of smoke. Mason, Woods, cover right. Está aqui a fazer, mano? Já foi. Cut him down. Woods, clear out any AA guns on the west wing. We're on it, Adler. Adler, this is Hudson. Have you cleared the AA guns? We need to launch these bombers. We got one AA cleared. You know that's not good enough. I can't risk an early strike. We only got one shot at this. You don't think I know that? Just be ready to launch when I tell you, Hudson. Contact! hate these. Take them down, quick. Нашел тебя. Sai, man! Ei pá, mas fiquei preso aonde? Onde é que eu fiquei preso, meu? Contact! Мне нужно укрытие! Calma. Já foi. We got 5 minutes before all of Europe goes nuclear. Pick up the pace. Granada пошла! Bora. Adler, you see that? Woods, we're running out of time. I gotta tell Hudson to launch. That's a big gamble if that gun ain't cleared. Watch it. Heavy MG on the ridge. Hudson, start your bombing run. Copy that. Get your team out of there, Adler. Those bombers won't have a chance if we don't clear that last AA gun. You better hurry the fuck up. Got that MG. Orders confirmed. Bell, you're gonna have to flank that MG. Bell, the bombers will be here any minute. Granada! Bottom. Confirmed. 1 minute to bomb strike. Radio towers are still booting up. We got a chance. Follow me. You're danger close. Repeat, you are danger close. Bell, we gotta go now. They did it, Mr. President. They stopped the nukes. Thank God. And the CIA. Did they get Perseus? No, sir. His whereabouts are unknown. And a Russian response? Nothing yet. We're seeing signs of confusion. It's possible this was all a rogue operation. Perseus may not have been following orders from Moscow. Well, I'll be damned. Maybe we have something in common after all. What's the situation down there? Come in. Woods, have you found them yet? Over here! Give me a hand. Então, o que é que se passou aqui? Take my hand, Bell. We did it. Okay. This is a message to Perseus and those that'll follow him. We don't just sit back and hope for the best. We'll make the best happen. Ah, sei que é. This is how wars are won, Bell. Do you have an update on Kasim Javadi? Yeah. After capturing Kasim Javadi, we've convinced him he's better off working for us rather than against us. The death of Arash Kadavar opens a path for Kasim to take control of their network. He'll give us deeper insight into Soviet activity in the Middle East, and with our resources behind him, he should be able to influence regional affairs for years to come. What about Anton Bulkov? After his death, elements inside the GDR saw an opportunity to reduce the Russian mob's influence in East Berlin. 2 days ago, in a large-scale midnight raid, Stasi swept through the homes of anyone with connections to Volkov. Men, women, and children were all gone before the sun rose. This will be a major setback to underground Soviet activity in Europe. How did the cleanup in Havana go? We were able to recover Agent Azoulay's body from the compound in Cuba. President Reagan personally reached out to his family and his casket's in transit to Tel Aviv. As you know, Helen Park returned to London. She'll continue to recover from her injuries there. Afterwards, MI6 plans to give her a task force dedicated to finding Perseus. What about the rest of the team? They got off Solovetsky before the Soviets could send in forces to investigate. We'll take some time to heal up, then it's back to work. We may have stopped Perseus, but his rats are still nesting all around us, thanks to the help of one of our own. Well, we did finally get Aldrich, that son of a bitch. Perseus's network is still intact, though, and they'll eventually rebuild. What about Europe? Not only did we stop a nuclear attack, we managed to take out Major Vadim Rudnik. That should be a significant blow to Perseus's European network. We also flushed one of Rudnik's key assets down the shitter. There's a couple left, and eventually they'll hit the sewer too. Well, you're a wordsmith, Hudson. And Bell. Yeah, you Bell. Arctic air. Clears the head, doesn't it? Bell, you made two extraordinary sacrifices to stop Perseus. One was without your knowledge. The other, you made that decision of your own accord. I just want you to know that this little thing that's happened with you and me, it was always for the greater good. You're a goddamn hero, you know that, kid. Aye? Heroes have to make sacrifices. That's why when I ask you for one more, I hope you understand. It was never personal. Aí. Mataram só outro. E acaba assim? Aí acaba assim a matarem-se um ao outro. Jesus. Ok. Ok, pessoal. Mais um Call of Duty aqui no canal terminado. Este Call of Duty foi fixe. Mas eu confesso que gostei mais da história do Modern Warfare do que deste. É mais a minha cena do Modern, a história, as campanhas do Modern Warfare são mais ao estilo que eu gosto. Este também está fixe, também ficou, também não me levem, não me interpretem mal. Esta campanha também foi muito boa, mas em comparação com as duas eu acho que gostei mais da outra, do Modern Warfare. Mas pronto, pessoal, como vocês viram, terminámos aqui a campanha, mais uma série aqui no canal terminada, mais um Call of Duty. Espero que tenham gostado. Se gostaram, já sabem o que fazer. Likezinho de apoio, comentem, partilhem, subscrevam o canal caso ainda não tenham feito e passem na descrição do vídeo para ver o que lá está, incluindo o primeiro link da descrição que vos diz o que fazer para serem membros do canal e quais são as vantagens em serem membros. Ok, pessoal? Vou-vos deixar aqui com os créditos. Se houver uma cutscene final, eu depois vou deixar aqui também. Esperem... esperem agora por uma nova série, né? Por uma nova série. Pessoal, vou-me já despedir então, deixo-vos com os créditos, espero que tenham gostado e vemo-nos numa próxima série, ok? Até lá, fiquem bem e fui!